Bueno, nos pidi Dios guia nos mientras nos ta bay abri su palabra. Nos reza. Tata di amor, nos ta gradeci bo, Tata, yama bo danki pa e atardi aki na nos, Señor, mientras cu nos ta bay abri bo palabra, nos ta mira bo ta tin problema un tiki tecnico. Nos pidi bo tambe, Tata Santo, pa bo por yuda cu esaki por resolve. Asina ku bo palabra, Tata, por bai dilanti, o Señor. Kita tur strobashon for di nos mentenan, Señor, i asina, Señor, ku nos mentenan por ta kla pa por skucha i kapta bo palabra. Danki, Tata, nos ta konfia, Señor, ku abo tin tur kos bou di kòntròl. Nos sabi ku nos ta den un guera, den un lucha, pero nos sabi, Señor, ku huntu ku bo nos ta mas ku vensedor. Danki Tata, nos ta gradisi bo den nomber di Jesus. Amen. Ok. Dus manera nos a papia, un bia pasá nos a kuminsá, nos a splika tambe ku um, un di nos, of e problema mayor, mi kuminsá di nobo, e problema mayor di nos mundu no ta nada mas i nada menos ku piká. Esei nos a papia siman pasá. I nos a mira siman pasá ku kon Dios ta bai hasi resolvé e problema aki di e mundu aki. I nos a mira siman pasá, manera nos tin, e ta bisa nos den Isaías 9, versíkulo 6, e ta bisa, Pasobra un yu a nanse pa nos, si nos no ta wak riba screen, nos por kue den nos Beibel, Isaías 9, versíkulo 6. E promesa di Dios ta, Pasobra un yu a nanse pa nos, un yu hòmber ta duná na nos i e gobernashon lo ta riba su skouder. Su nòmber lo ta Konsehero Maravioso, Dios Poderoso, Tata Eterno, Prens di Pas. Keme Isaías kinan ta profetisá algu ku lo bin sosodé. Dus Isaías no a mira e yu, pero esei ta e promesa ku tur tabata spera riba dje. Si nos bai un ratu bèk den nos Beibel den Génesis kapítulo 3, versíkulo 5. Nos bai Génesis 3, 5. E ta bisa nos, oh, Génesis 3, 5, sorry. E ta bisa lo mi pone ora ku piká drenta, Dios a stablesé profesia aki bisando, lo mi pone enemistat entre abo i e muhé, entre bo simia i su simia, i lo e lo heridá bo kabes i abo lo heridá su hilchi di pia. Dus eigenlijk fe den prinsipio Dios a duna un profesia, fuera ku piká drenta, e profesia a wòrdu pronunsiá ku lo ta bai tin un enemistat entre e muhé i e kolebra. Den otro palabra, e kolebra di mes ta enemigu, ta bai tin un guera entre nan dos. Anto ora nos mira e versíkulo aki, nos ta mira e promesa den Isaías 9, 6, nos ta mira ku semper e enemigu ku tabata konosé e promesa aki, ku tabata sa ku Hesus ta e úniko ku finalmente por trese un solushon pa piká, e enemigu semper a vigilá e promesa aki i a trata di strob'el. Dus p'esei Génesis 3 diesinku a sali bisa nos ku tin un enemistat. Oké? Tin un enemistat. Anto nos a kue awor Isaías 9 seis, kaminda ta papia ku tin un gobernashon riba su skouder. Anto ta menshoná bo dos kos importante. E ta bisa e ta un yu hòmber, anto ta bisa tin gobernashon riba su skouder. Anto ta menshoná tambe te abou e ta bisa bo Prens di Pas. Ok, ban wak e tres pidanan aki den e buki di Revelashon. Den e buki di Revelashon nos ta bai wak e e partinan ei ku Isaías 9 6 ta bisa. Nos ta bai di Revelashon kapítulo 12. Kuné den mente nos sabi ku Isaías 3 15 a papia di un muhé, el a papia di e kolebra, el a papia di enemistat, el a papia di simia, el a papia di yu hòmber. Anto Isaías 9:6 a papia di Prens di Pas tambe. Ok, laga nos resa Revelashon 12. Anto nos ta bai mira kon Juan awo, tantu tempu despues, ta papia e mes un palabra. E ta bisa un señal grandi a paresé, resando Revelashon 12, versíkulo 1, I un señal grandi a paresé na shelu, un muhé bistí ku solo, i ku luna bou di su pia, i riba su kabes tabatin un korona di 12 strea. Ok, dus versíkulo 1 ta bisa un señal a paresé, anto kiko Juan a mira? Un muhé. Dus, ora nos wak Génesis 3 15 tambe, Dios a menshoná ku lo ta bai tin un enemistat entre abo i e muhé. Ok, versíkulo 2. E tabata na estado i el a grita siendo den doló di parto i ansha na duna lus. Dus e muhé lo duna lus. Nos sabi ku muhé den den símbolo akinanan e ta duna, pero den realidat e ta representá Dios su iglesia. Ok, versíkulo 3. Un otro señal a paresé na shelu. Dus un señal ta e muhé. Versíkulo 3 ta duna nos e otro señal. E otro señal ta kiko? I mi a mira un dragon grandi, kòrá, ku shete kabes i 10 kachu i riba su kabes shete diadema. Ok, dus akinan nos ta mira e muhé i e dragon. Ta mir'é? Génesis 3 15 ta bisa bo abo i e muhé. Ok, awor nos bula bai djis un ratu na versíkulo 9 di Revelashon 12. Revelashon 9 ta bisa nos ken e dragon aki ta, ta duna nos vários nòmber. Anto ta bisa i e gran dragon a wòrdu tirá abou. Ken ta e dragon? E dragon, e ta bisa bo, e kolebra di antigwedat. Dus, ora nos wak Génesis 3 15 bèk, e ta bisa bo, abo, e abo, ta representá e kolebra, e gran dragon, i ken mas, ku ta e mesun nòmber, finalmente pa ken? E ta bisa, kende ta wòrdu yamá Diabel i Satanas, kende ta gaña henter mundu, el a wòrdu tirá abou i su angelnan a wòrdu tirá abou huntu kuné. Ta nifiká e ora ei ku ora nos wak segun Revelashon 12, e ta menshoná bo tur loke a pasa tambe den Génesis kapítulo 3. Pasobra e ta bisa te kolebra a gaña e muhé. Anto, si, dus e kolebra i el a gaña e muhé. Dus finalmente tin un guera, tin un enemistat entre e muhé i su i su simia i e kolebra i su simia, esta diabel i su simia. Anto e ora e ta sigui birsa akinan na versíkulo 4, I su rabu a lasa un di tres parti di e streanan bai kuné i a tira nan riba tera. I e gran i e dragon a bai para dilanti di e muhé ku tabata serka di duna lus, a i asini pa el duna lus e devorá su kiko? Su yu. Dus ora nos wak atrobe den Isaías 9:6, e ta bisa paso un yu lo nanse pa nos. Mire, dus enemigu sa ku e úniko solushon ta Kristu. Ta p'esei e tabata rabiá riba e muhé, esta riba Dios su iglesia, su, su desendientenan, pasobra fo'i djei lo nanse un yu. Ok, anto e ta sigui bisa e ora ei, Versíkulo 5, I el a duna lus na un yu, un yu hòmber, Isaías 9, 6 tambe ta bis'é, ku lo goberná tur nashon ku bara di heru, i su yu a wòrdu kohí hibá na Dios i na su trono. Dus e mesun kos ku Isaías a profetisá, Juan tambe kinan ta mira e mesun kos, pero Juan ta duna otro detayesnan ku Isaías no ta duna. Anto e ora ta bisa, versíkulo 7, versíkulo 8 mes, no, no sé na 6. E ta bisa, e muhé a hui bai den desierto, kaminda tabatin un lugá ku Dios a prepará, i asina ku ayanan e por a wòrdu alimentá pa 1260 dia. Esei ta un profesia ku nos lo bai toka mas despues. I nan no a prevalesé i no tabatin lugá mas pa nan den shelu. Anto mi ta bula bai versíkulo 13 di Revelashon 12, 13. E ta bisa, ora e dragon, esta kolebra, esta diabel òf Satanas, e menko, a mira ku el a wòrdu tirá abou riba tera, el a persiguí e muhé ku a duna lus na e yu hòmber. Nos ta mira ke men tin un persekushon di di ku e enemigu ta persiguí e iglesia di Dios i tambe el a persiguí e yu hòmber ku ta Kristu Hesus. Ta p'esei semper Hesus tabata tin ku sali fo'i nan, hui fo'i nan, pasobra semper nan tabata busk'é pa mata. Te na finalmente Hesus mester el a bin muri na e krus. Ok, versíkulo 14. I e dos alanan di águila grandi wòrdu duná na e muhé, pa e bula bai den desierto na un lugá kaminda lo wòrdu alimentá pa un tempu, tempunan i mitar di un tempu for di presensia di e kolebra. I for di su boka e kolebra a basha awa manera riu tras di e muhé, pa hasi ku e deluvio ta lastr'é bai kuné. I tera a yuda e muhé, i tera a habri su boka i a bebe riu ku e gran dragon a basha for di su boka. Awor ta bin, i e dragon tabata furioso, a mira, e ta tin un enemistat, e tabata furioso riba e muhé i a bai pa hasi guera ku e restu di su desendientenan, kendenan ta warda mandamentu di Dios i tin e testimonio di Jesucristo. Kemen finalmente tin un guera, Bijbel ta bisa nos den versíkulo 7, den shelu Miguel ku su angelnan tabata hasi guera kontra e dragon i e dragon i su angelnan tabata hasi guera. Kemen tin un problema ku Dios a menshoná fo'i Génesis kapítulo 3 versíkulo 15 pa bo mira ku feinan Dios a bisa ta bai tin un enemistat. No ta bai tin un akuerdo. No por tin souiso tampoko, pasobra tin un banda ta trata pa destruí, manera Juan 10, 10 ta bisa, e ladron a bin pa hòrta, mata i destruí, pero di e otro banda Hesus a bin pa duna bida i bida na abundansia. E guera aki a kuminsá i finalmente nos ta meimei di e guera aki. Awor, laga nos sigui avansá. Nos wak aki nanan. Sigui avansá i despues tiki tiki nos lo touch kada un dje puntonan aki nanan. Dus ta importante ta awe pa nos komprondé ku tin un lucha pa e profesia aki por a kumpli. Pero ora Dios bisa algu, asina lo e ta. I Dios a protehá su yu ora el a nanse tambe, pa nada no pas'el. Kementa Dios, ora bo wak bon dikon mi ta trese e parti aki dilanti, pa nos komprendé ku ta Dios ta den e plan aki di salbashon. Nada no por stòp e. Ta e úniko kos ta ami i abo mester disidí Kua banda nos ta den e bataya aki? Si nos wak aki nanan, mi wak si e ta logra bin un beki riba screen, e ta bisa nos ta kòrda ku Dios a duna Adam, nos bai bèk un ratu, i tambe Lucifer fo'i den shelu, libertat pa nan por skohe. Tambe duna, Dios a duna nan tur kos pa nan felisidat por ta kompleto. Nto bera, dus Dios a duna Adam e hòfi di Eden, ku tur e matanan pa e por a kultivá, ku tur eseinan, tur e animalnan. Dios a duna Lucifer tambe e puesto di mas haltu, e tabata e kerubin wardadó den shelu. Dus Dios a sòru pa nan por ta felis. Pero apesar di tur esei, nan a skohe pa kibra ku e mandamentunan òf ku e mandamentu di Dios. Si nos wak por ehèmpel Ezekiel, mi ta bai kue di esei awoki, Ezekiel 28, 14, bo por mark'ele pa bo les'é, kaminda ta mustra bo ku Dios a proveé kompletamente pa Lucifer, pero e a disidí ku e ta bai kontra di Dios. I Adam den mesun forma. Si nos sigui wak akinanan, e ta mustra nos ku di e mesun manera ku Satanas a wòrdu ekspulsá for di shelu, Isaías 14 12, Ezekiel 28 16, i tambe e revelashon ku nos a lesa hoy, pa motibu di pa motibu ku el a rebeldiá kontra Dios, asina tambe Adam a wòrdu saká for di Eden pa motibu di su rebelion. Dus nan dos a profaná Dios su santuario. Esei Dios ta mustra nos sabe ku tantu Lucifer a faya i Adam tambe a faya. Pero kon nan a faya? Dor di skohe boluntariamente pa bai kontra Dios su mandato. Awor, djis un parti mi kier a para ketu riba dje ta, si Adam i Eva, sí, Lucifer tambe, a skohe, bon, Eva wòrdu gañá, pero Adam a skohe libramente pa bai kontra. Awe, nos tin ku Dios a establesé su plan di salbashon, nos awor tin ku skohe libramente pa ta na banda di Hesus. Ke ora bo wak bon, nunka Dios no ta fòrsa nos. Dios no ta fòrsa niun niun hende. Tur hende ta liber. Laga nos wak un ratu Revelashon 20, no, Revelashon 3, versíkulo 20. Anto nos mira kon Dios no ta fòrsa nos. Revelashon 3, versíkulo 19 i versíkulo 20. E ta bisa, Revelashon 3, 19, ta bisa, Esun ku mi ta stima, ok. Juan 3, 16 ta bisa ku Dios a stima mundu, ta bèrdat? Ok, esun ku mi ta stima, mi ta reprendé i disipliná, Señor ta bisa. P'esei, sea ferviente i repentí. Versíkulo 20 ta bisa nos, Ata, mi ta pará na porta i ta bati, si un hende tende mi bos i habri porta, lo mi drenta serka dje i lo sena kuné i e ku mi. Ok, si nos para ketu riba e versíkulo 20, ta un yamada di amor Dios ta hasi na mundu. E ta bisa, Mi ta bati na e porta, pero esun ku tin ku habri ta abo. P'esei e ta bisa, Si un hende tende mi bos i habri, ki ta pasa? Eur i lo mi drenta. Kema Hesus aki nan, meskos nos ta mira ku piká a drenta dor di boluntat liber, Salbashon tambe tin ku drenta bo dor di boluntat liber, eskoho di hende. Ok, dus Dios no ta forsa salbashon den ningun hende. Tur lokual ku Dios ta hasi ta free will. Nos tin ku skohe finalmente kiko Dios ta bes. Ok, awo si nos bai Isaías 59, Isaías 59 un ratu, nos wak ku nos a bot'é riba screen. Isaías 59, versí, kapítulo, versíkulo 2, sorry. Ok, Isaías 59, 2, ta bisa, Ma boso inikidatnan a kousa separashon entre boso i boso Dios, i boso pikánan a hasi ku su kara a keda skondí pa boso, asina ku e no ta tende, asina ku e no ta tende. Ok, dus piká a separá nos fo'i Dios, pero Kristu Hesus ta esun ku ta trese nos bèk serka Dios. Atrobe, Hesus ta nos úniko salbashon. Ta p'esei no ta por nada e rekomendashon ku Dios ta duna nos pa nos buska Dios tur dia den orashon. Pasobra na e momento ku nos neglishá e parti ei, anke nos no ta mira ku wowo, pero e enemigu ta haña chèns dirèkt ku nos. Pasobra nos ta den un guera. Berdad, flechanan ta bin riba nos di tur banda i nos mester ta ready. Úniko forma pa nos ta ready dor di ta bou di e bandera, kampa bou di Hesus pa nos por skapa e flechanan aki. Ok, dus se piká separá nos for di Dios. Esei nos a mir'é klaramente den Génesis 3, ora ku Adam i Eva a peka, nan a haña miedu i kore bai skonde. Ok, laga nos kue Génesis 3, 8 pa nos konfirmá esei. Génesis 3, 8 ta bisa, I nan a tende. Nan tabata tende e zonido di Señor Dios kanando den e hòfi i den e aire fresku di dia. I e hòmber i su esposa a skonde pa e presensia di Señor Dios, meimei di e palunan di hòfi. A mira, dus Dios, a bisa Adam i Eva skonde, nan haña miedu. Ban wak un ratu ku mi, djis rápidamente, si bo por bai ku mi den Promé Juan, kapítulo 4 i versíkulo 18. Si bai den Promé Juan 4, 18, nos bai mira algu importante kinan. E ta bisa, Amor no konosé miedu, ma amor ta perfekto. Dus ma amor perfekto, sorry, ta kore ku miedu, pasobra miedu tin di hasi ku kiko? Kastigu. Den otro vershon e ta bisa bo piká. I esun ku tin miedu no a wòrdu si perfekto den amor. Den otro palabra, e miedu ku Adam i Eva tabata tin ku nan a bai skonde pa Dios, ta pasobra lógikamente nan tabata den desobedensia. Nan tabata den piká. Anto esei awe nos ta sintié tambe. Kada bes ku nos faya ku Dios, kada bes nos nos hasi algu nos sa ku ta kontra Dios su boluntat, nos no ta haña gana di hasi orashon, nos no ta haña gana di studia su palabra, òf muchu ménos nos no ta haña gana di bai iglesia. Esei nos ta mira awe, nos ta sintiele kada bes. Dus esaki ta algu nos mira, e mesun sintimentu di kulpa ei a tabata tin den Adam i Eva. Ok? Bon. Dus e hende tabatin miedu ora ku piká a drenta. Laga nos wak un ratu den e buki di Revelashon bo ta mira finalmente e mesun kos e ta bin terminá ku e miedu ei. Laga mi wak si mi por ñele. Ok, laga nos bisa Revelashon, permití mi un ratu. Ta mustra nos den Revelashon tambe ku e hendenan tambe a kue e mesun miedu ei ora nan a mira Hesus tambe ta bini riba e nubianan di shelu. Laga nos wak. Ok, Revelashon 6 e ta. So bai un ratu den Revelashon 6, versíkulo 15. Ok. Revelashon 6, 15 i 16. Wak e ta bisa. I e reinan di tera, i e hòmbernan grandi, i e komendantenan, i e rikunan, i e poderosonan, i tur esklabo i hòmbernan liber a bai skonde den e kuebanan meimei di e baranka di e seru. Ki nan bai hasi? Nan a bai skonde. Kiko Adam i Eva hasi ora nan a tende e presensia di Dios den e hòfi? Nan a bai skonde. Génesis 3, 8 i Revelashon 6, 15 ta mustra nos ku e hòmbernan aki tambe a bai skonde den baranka. Ok, versíkulo 16. I nan a bisa e serunan i e baranka, Kai riba nos i skonde nos pa e presensia di esun ku ta sintá riba e trono i pa e furia di e Lamchi, pasobra e gran dia di nan furia a yega, i ken lo por keda pará? Nos a mira ke men ora ku e dia final yega ku Hesus ta bai bin, tambe tin un skondementu, mesun kos ku a tuma lugá den e hòfi di Eden. Dikon hende ta skonde? Pasobra Brother e Steven, hende sorry. finalmente. Alo? Bo bolbe kai kompletamente afó. Sí? Nos a, ami a tene te na e trono. Mi no sa ku ta ami so atrobe. Ok. E wak si e rumannan otro tambe ta skucha. Nan skucha mi bon? Mi sa si un hende por djis bisa mi si nan tambe skuch'é bon. Promé mi sigui so. Importante ta pa nos tur ten. No, bo no skucha mi bon? Eh, eh, nos wak, ora. Permití mi un rato den purá aki. Wak si ta di mute. Di mute? Ah, lo lo mute enton. Nan wak awo? Tampoco. Bo si? Ok. Sí, Bon, mi ta bo tende. si, Romans? Sí, correcto, awor sí. Ah, ok. Bon, bon. Semper bai, danki hermana. Pa, pa bisa yori. Ok, hermana a reza. Ah, ok, te na Revelacion 6. Je 6 hermano lo a scucha. Ok. Bon. Dus yori, e hendenan kinan ta bisa sconde nos pa e presencia di Dios. Ok. Awo, nan i pone asinki, si Adam i Eva a eksperensiá e mesun kos ku loke Revelashon seis akinanan, versíkulo diesinku i dieseis ta bisa nos, Beibel ta bisa nos ku Dios lo no ke esei. Dios ke salba nos. E no ke pa nos skonde, pasobra e sa ku ta piká. Ta p'esei Dios e ora ei mester a manda Hesus den mundu, no simplemente pa biba kon bai, pero pa rekonsiliá nos bèk kuné. Pa ora ku e bin bèk, pasobra el a primití ku lo e bolbe, pa ora e bin bèk nos no tin ku skonde pa su presensia, pero pa nos por bisa, Danki ku Señor a bin pa redimí nos. Awor si Hesus a bin. Di bèrdat, esun kende nos a spera riba dje. Ke men, djis pa mi por vris un ratu akinan, Tin algu yori ku Hesus ke hasi den nos pa ora ke bin, so el a primiti ke ta bin, pa nos no tin ku skonde pa su presensia. Nos a mir'el? Dus si piká ta e kos ku ta den nos, ku ta stroba nos, ku ta kita nos for di Dios, anto kiko Dios eri ke hasi den nos? Ki Dios lo tin ku hasi den nos? Esei ta un pregunta, si tin un hende ke kontest'é, anto eri nos por sigui bai. Nos problema ta piká. I Dios ke hasi algu den nos. Ni hende? Ok, so sigui. Dus Dios ke limpia nos bidanan kompleto i hasi nos apto pa topa kuné. Ok, laat ons wak un ratu um, Lucas 2, versículo 25. Promé mi sigui bai, laat mi kue toch Lucas 2. Lucas 2. Sí, si nos tin Lucas 2, 25. Nos ta konektando aki Isaías 9, 6 ku Lucas 2, 25 i tambe Génesis 3, 3, 5 ku nos a lesa. Ok. Lucas 2, 25 ta bisa, I mira, tabatin un hòmber na Jerusalèm ku yama Simeon. I e hòmber aki tabata hustu i deboto. Ok. I e tabata spera e konsolashon di Israel. I spiritu santu tabata riba dje. Dus e hòmber aki tabata hustu i e tabata deboto. Anto keda tin riba dje? Spiritu Santu. Ok. I a wòrdu revelá na dje dor di Spiritu Santu ku e lo no mira morto promé ku e mira e Kristu di Señor. I moví dor di Spiritu el a bai den e tèmpel, i ora ku e mayornan a trese e yu Hesus pa hasi kuné segun su segun kustumber di lei, El a tum'é den su brasanan i a bendishoná Dios i a bisa, Awor, Señor, bo ta laga bo sirbidó bai na pas, segun bo palabranan, pasobra mi wowonan a mira bo salbashon, ku bo a prepará den presensia di tur pueblo, un lus di revelashon pa e paganonan i e gloria di bo pueblo Israel. Te ta bisa su tata i su mama a keda strañá di e kosnan ku a wòrdu bisá di dje. Ok, dus aki nos ta mira e hòmber aki, e tabata un hòmber hustu i deboto, I e tabatin e Spiritu Santu riba dje. P'esei e por a diserní ken Dios ta. Pa hopi be awe, nos no ta komprondé Hesus eigenlijk su obra ku el a bin hasi pa nos. Ta p'esei hopi be e forma ku hende ta tuma e evangelio di Dios, tuma kristianismo ta hopi leve, pasobra nan a komprondé e kos. Anto ora bo djis wak kon Simeon a keda ora el a mira Kristu Hesus, bo ta keda straño, so bo ta bisa, Nta kiko ta al a mira? E salbashon no tabata komo un kopa loko, sino e tabata algu di gran balor. P'esei di ku bo ku mi wowonan mi a mira bo salbashon. Ke men tremendo kinan pa nos mira kon kon Simeon tabata ta. Awor, e palabra hustu i deboto, ku nos ta mira den versíkulo 25, si nos trese bèk den Skritura, i nos ta bai wak un ratu den promé, den segundo Pedro, 2 Pedro na kapítulo 3, 2 Pedro kapítulo 3, versíkulo 11. Nos ta bai mira ke men mesun kos ku Simeon a mira e promé binida di e Mesías, esta ora el a nanse, e ta bisa nos awor ku ta spera e segundo binida pa nos tambe por mira Hesus, e biaha aki no komo baby, sino komo Rei di rei i Señor di señornan, kaminda Señor ta bin purifiká tera mes. Ah, pasobra den e promé binida el a bin, el a, el a muri pa piká, pero e di dos binida ta pa huisio i pa salba esnan, redimí esnan ku ta, ku ta den e mundu akí, redimí nos for di presensia di piká kompletamente. Ok, 2 Pedro 3 djes, 3 djes, um, 3 djes un. Anto nos ta konekt'é ku Lukas ku nos a kabi lesa hoy, ku Simeon tabata tin un karakter hustu, e tabata deboto, e tabata tin e Spiritu Santu. Ok, ban les'é awo, 2 Pedro 3 djes un. Komo ku tur e kosnan aki a wòrdu destruí di e manera aki, wak e palabranan awo, ki sorto di hende boso mester ta den un kiko? Den un kondukta santu, esta hustu, i deboto. Nos a mir'el? Dus komo ku nos ta sperando awor binida di Hesus, no komo baby, sino komo Rei di reinan, nos kondukta mester ta santu i deboto. Versíkulo 12, Sperando, apurando e binida di e dia di Dios, pa kual motibu e shelunan lo wòrdu destruí dor di kimamentu i elementonan lo dirti di kalor intenso. Ban mira awor mesun ku Simeon i e otronan tabata spera Hesus, versíkulo 13 ta bisa, Ma segun su promesa, nos ta sperando shelu nobo, tera nobo, den kual ta biba hustisia. P'esei, versíkulo 14, Stimánan, komo ku boso ta spera e kosnan aki, e ta bisa, Sea diligente p'e haña boso kon? Nos di nobo, p'e haña boso den pas, sin mancha i sin kulpa. Ta nifiká ora mi wak, mi ta bisa e promé binida tabata sumamente speshal. Diabel kier a kaba ku Hesus, p'e no nanse, p'e Salbador no no nanse, pero Dios a proteg'é, pasobra loke Dios kuminsá, Dios mes lo terminá. El a kuminsá e plan, e obra di salbashon, manera piká drenta, i Dios lo terminá esei tambe. Pero e ke hasié den nos. Ta p'esei e ta bisa nos mester ta sin mancha, sin kulpa, sin sin nada paresido, i tambe versíkulo 11, ku un kondukta santu i deboto. Kòrda bon, Revelashon 6, 15 i 16 ta bisa, E hendenan a skonde fo'i presensia di Dios. Génesis 3, 8 ta mustra ku Adam a skonde pa e presensia di Dios. Ta p'esei awe Dios no ke pa nos tin ku skonde. Pasobra Hesus ta bai bin, anto pronto. Pero pa nos no skonde, ke tin ku hasi? Den mi. den abo. Un transformashon. Un kambio di karakter. Ah, e mester bisti nos ku e bistí di su hustisia. Ta bèrdat? Ok. Si nos wak, um, no, promé nos bai wak riba skin. Nos ta mira den 2 Pedronan 3, 8. E ta bisa asin, ya komo ku nos tin nan. E ta bisa, ma no laga di ripará esun echo aki, stimánan, ku pa Señor un dia ta meskos ku mil aña i mil aña meskos ku un dia. Señor no ta tarda ku su promesa manera algun tin esaki pa tardansa, ma e tin pasenshi pa ku boso i no kier pa ningun hende bai perdí, ma pa tur bini na arepentimentu. Dus loke Dios ke den e lapso di tempu aki, promé ke terminá e obra na fabor di hende, ta pa nos tin un bida limpi su dilanti, pa ora ke bin, Nos no tin no di skonde. Pa ora ke bin nos por bisa ku nos wowonan nos ta mira e binida di Señor. Dikon? Pasobra Revelashon un shete, nos wak Revelashon un shete, e ta bisa asin, nos nos ta wak e mesun palabra wowo ta bin dilanti, pasobra Simeon a bisa ku mi wowonan mi a mira salbashon. Ok. Wak e o. Revelashon un shete. E bisa, Mira, e ta bin ku e nubianan, i kiko? Tur wowo lo mir'é. Ok, tambe esnan ku a traspas'é, i tur e tribunan di tera lo lamentá pa su motibu. Awor e wowonan di nos, kon nos lo bai mira e binida di Hesus? Komo algu ku ta bai traspasá nos òf algu glorioso di kual nos lo bisa danki Hesus a bin bèk pa salba nos? Ok, si nos kue un ratu papiando dje binida, nos kue Juan kapítulo 5, versíkulo 28 i 29. E ta bisa, Juan 5, versíkulo 8 i 9. E ta bisa, No straña boso di esaki, pasobra e ora lo yega den kual tur ku ta den graf lo tende su bos i lo sali, esun ku hasi bon pa resurekshon di bida i esun ku a kometé maldat pa resurekshon di huisio. Mi no por hasi nada di mi mes, Manera mi ta tende, mi ta husga, i mi husgamentu ta hustu. Pasobra mi no ta husga, mi no ta buska mi mes boluntat, sino e boluntat di esun ku a manda mi. Ke men pronto Hesus ta bai bin, pero e punto ta den kua kondishon nos ta, pasobra Beibel ta mustra nos ku nos tin ku skohe. Adam a skohe pa peka, Dios ta bisa ok, skohe awor pa hasi bon. Kua ta nos eskoho? Génesis 3 diesinku nos ta mira riba pantaya, e ta bisa wowo di tur dos a habri i nan tabata sunú. I nan tabata kose blachi, nan a kose blachi di figu pega na otro i a traha lantera pa nan mes. Awor e pregunta ta, Si e obra di salbashon no ta den man di hende, ta Dios ta hasiendo su obra na nos fabor, e forma di di salbashon di tapa sunu akinan, e lo yuda? E forma aki lo yuda? Kua ta e medio korekto ku nos por haña salbashon? I si nos wak riba pantaya un ratu, wak si ta bai kambia, ok. Dios a usa un medio pa represent'é e yu tanten, kiko e ta? Nos wak e riba screen, e ta bisa asina aki, I Señor Dios a traha bistí di kueru pa Adam i su esposa, i a bisti nan. Awor pregunta, Adam awor ku Eva nan ta tin bistí kaba? Su nan a tapa nan sunu. Di bèrdat nan ta sunu mas, nan ta tapá ku blachi. Awor dikon Dios mester a kita esei i buta un bistí di kueru? Dikon Dios mester a bisti nan siendo ku nan tabata bistí kaba? Ok. Ya nos kue un ratu Hechosnan. Anto despues nos ta termina ku Hebreo 9, 22. Nos kue Hechosnan. Hechosnan 4, versíkulo 12. Ok, kora bon. Adam ta bisti. Dios a kita su bisti i bisti un otro. Ok. Revelation, oh, sorry. Hechosnan 4, 12. E ta bisa, i no tin salbashon den ningun otro, pasobra no tin bou di shelu ningun otro nòmber ku a wòrdu duná na hende pa medio di kual nos mester wòrdu salbá. Ke men e forma di kose blachi di figu ta un propio forma di salbashon. Bo a mira el? Di tapa kulpa, tapa piká. Pero akinan Beibel ta bisa nos ku no tin salbashon otro forma sino ku ta den Kristu Hesus. Ta p'esei, ora nos wak riba screen, laat mi cambi'é rapidamente, Hebreo 9, 22, wak e ta bisa, I segun lei, kasi tur kos ta wòrdu purifiká ku sanger. Sin deramamentu di sanger no tin pordon. Ok, awor e blachi figu ta tin deramamentu di sanger den dje? No. No, no ta tin. Pero e sakrifisio ku Dios mester a hasi pa kita e kueru, pa bisti Adam ku Eva kuné, sí tabata tin sanger. Osea, e bestia mester a muri pa por a traha un bistí kuné ku ta representá e hustisia perfekto di Dios, pa por a kubri nan sunú, nan piká, nan desnudes. Ta p'esei Juan a bisa, Ata e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Solamente e Lamchi, solamente Kristu Hesus por kita nos piká. Ta p'esei awe ta importante, manera Beibel ta bisa, sin deramamentu di sanger no tin pordon di piká. Kristu Hesus ta sentro, òf sentro di henter di e plan di salbashon. Ta p'esei awe nos no tin otro método pa presentá, e úniko forma pa presentá salbashon ta atraves di Kristu Hesus. Ok, mi ta kere tòg ma m'a bisa ora mi ta sera ku Hebreo, pero ta Hebreo nuebe 27. E mester ta eigen. Hebreo 9, 27, no sorry, Hebreo 9, 28. Anto nos a clausura ku esei, anto nos por hasi pregunta ku eseinan. Hebreo 9, 28 ta bisa, Asina Cristo tambe, kende a wòrdu ofresí un bia so pa karga pikánan di hopi hende, di nos kada un, lo paresé pa di dos bia, no pa karga piká, ma pa salbashon di esnan ku ta sper'é. Ta nifiká yori, nos ku ta sper'é, manera Hebreo 9, 28 ta bisa, mester ta, manera Pedro ta bisa, òf manera Simeon tabata ta, di un karakter hustu i deboto. Nos a mir'é ku spiritu santu. Pedro a bisa, Sin mancha, sin kulpa. Awor ken por kita nos mancha? Cristo. Cristo so. No e blachi figu, sino e, e hustisia perfekto di Cristo Jesus. Dus pa mi rekapitulá awe, pa nos por, pa mi por habri, pa boso tambe por papia i duna boso feedback, nos a mira eigenlijk kon importante. e hustisia di Kristu ta den henter e plan di salbashon. Nos propio hustisia no por yuda nos ku nada. E no por salba nos. Ni maske kuantu bon mi hasi, ni maske kuantu mi prediká, mi yuda hende grandi, mi limpia kas di hende, mi duna hende sèn, duna kuminda, tur ta blachi di figu. Pero pa salbashon, mi mester di hustisia di Kristu Hesus. Mi sa si boso ta kòrda e fiesta di kasamentu, si mi ta erata Mateo 25, kaminda ora ku e rei a bin wak, el a mira un par di hende den e fiesta sin bistí. Anto el a bisa nan tene ki saka nan pafó i tira nan kaminda tin mordementu riba djente. Pasobra e bistí blanku ta importante. No ta bèrdat? E bistí ta representá e e hustisia di Kristu. P'esei, sòri ku mi ta bai di Revelashon 22 dieskuater, pero e ta bisa, Bendishoná ta esnan ku ta laba nan pañanan, Revelashon 22 dieskuater, pa nan tin derecho riba e palu di bida i pa nan por drenta e stat dor di e portanan. Nos mir'el, dus e pañanan awe mester wòrdu labá den e sanger di Kristu Hesus. Un entrega total, kompletamente na Kristu Hesus. Ok, mi ta habri e oportunidat si tin rumannan ke komentá, òf si tin pregunta. Ti ruman tin pregunta por haci esey libremente. Ok, so mira no tin pregunta. Ok. Bo, dus awe mi kere yori, mi kera wantele yori. Aki nana si no tin pregunta, observacion. Anto yori otro siman, Dios, Dios ke nos ta bai mas profundo. Awe nos mester a deal ku un par di um, strobacion técnico ku nos ta tin. I asina e ta kosnan ku por desviá, no? Pero danki na Dios tòg nos por a hiba e tema apesar dje kontratiemponan. Otro siman ku poder di Dios nos ta bai un tiki mas dip e ora ei riba e plan di Dios òf e plan di salbashon i nos ta kuminsá drenta den e parti di santuario pa nos por kompará e ora ei e santuario terenal ku e santuario selestial i kon e obra di Kristu ta kòver tur eseinan i kiko presisamente Dios ta hasiendo i kiko ta e kosnan ku nos mester ta hasiendo miéntras ku Dios ta finalisando su obra di salbashon na fabor di hende. Ok, asina ta invitá un otro persona, otro pa te otro siman. I pa asina ei nos bai profundo den e tema otro siman. Ok? Ok. Yes. Me tabata komprendibel? Si tin Sí, pregunta e tabata semper no komprendibel. Sí, ok. Nunka no tene miedo. Hasi pregunta gewoon. Eso nos tur ta pa yuda otro, pa siña, pa krese huntu. Ok, y ahora nos ta hasi un palabra di orashon. Tata di amor, nos ta gradeci bo y yama bo danki, Tata, ku bo a trese nos huntu di e forma aki pa asina nos por studia bo palabra. Danki Señor ku apesar di tur e kosnan ku a sosodé, bo a tene nos mente tòg, Señor, okupá den bo palabra, ku nos por a studia i mira, Señor Dios, kon importante e promé binida di Hesus tabata i kon importante e segundo binida di Hesus tabata. I miéntras ku nos ta bai mas profundo den dje, o Tata, nos ta pidi Bo pa abo por guia nos, i asina, Señor, ku nos por komprondé e obra aki na nos fabor i ku nos por spièrta otro personanan tambe pa nan por aseptá Kristu Hesus komo nan úniko Salbador, nan úniko Abogado, promé ku Hesus bira Hues. Danki, Tata, den e nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Amen. Ok, bendishon pa kada un di boso. Amen. Kòrda invitá un otro persona pa otro siman. So otro siman nos ta bai drenta den e materia mes mes. Bon? Ok. Ok. Danki, Ok. te otro siman. Bon, te otro siman ku Dios ke. Aha, danki. Bon. Sí.